Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Ay, bugna ku atang tumabug. O, e man a ulatang keng enterong bulan na ning Pebrero, alang linwal a Tegalugan video, e. Makanyan man, nung aulat tayu, dakal la rening tanaman a makapadurut kening bulan a ini. Nung aganaka yu retang papagit kung miyaliwang prutas kanita kareng aliwang video ku, post ku. Keni la manibatan deta, retang abukado, retang cherimoya, persimmon, kapatad ne ning balay ku lalaki. Ing makibandi kening bale ngeni. Iti ing kekatamung ka-242 pamanyubuk. Umpisan ku ne. Manyaman bubulug ing malunggay keng tinola. Naku, ing malunggay, Tegalugan ya. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Karanu pa mitutundu na ka, anak, anu. Nandin ka pa manikab, anak, anu. Manikab, Tegalugan ya yan. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Mag-aral kang maigi, bang kanita, agad kang mayari, anak, anu, maigi. Katagalug na ning maigi, ale? Migsara ne pala itang Estrella keng San Fernando ne, anak, anu. Migsara, Tegalugan ya yan. Mebutas ne kekang pantalon, pailili mu ne, anak, anu. Mebutas, Tegalugan ya yan. Tagan na namang mahapdi ing milyari kanaku, anak, anu. Likwan na ku ning asawa ku, anak, anu. Katagalug na ning mahapdi, ale? Katas na na ning aldo, teka pa kikilos ken, anak, anu. Kikilos, Tegalugan ya naman yan. Nya yan o gagamit kwayan deng tau ngeni patse pagawa lang bale, uling binang marupok ing kwayan, anak, anu. Katagalug na ning marupok, ale? Deta namu, kanayu reng kekayung pakibat keng comment section, nung sanu reng katulid a mas manayun a Kapampangan deng penungge kung amanu, ne? At siyempre, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan. Nune, pangapampanganan tala. Buri keng dinan mayap a oras i Jelo Almazar de Guzman. Dakal a salamat, Jelo, ketang belita mu. Tagan na namang me-touch ku, arapin. Deng apalwa ku keta sinabi mu, e. Binibiru mung atin ne nga kumin si Jelo, ban gamitan do reng kekatamung Tegalugan video ketang eskwela ra. E, maragul a bagay ita, ne. Dakal a salamat, luid tamu ngan.